To'o agora Governu Timor-Leste seidauk implementa lei kona-ba protesaun ba sasin sira ne'ebé fó deklarasaun iha prosesu julgamentu iha tribunál. Tuir observasaun jornalista nian iha tribunál, sasin balun mak tribunál aplika multa no kontinua la kumpre mak hasai mandadu detensaun hodi bá hato'o nia deklarasaun iha tribunál ligadu ba prosesu sira ne'ebé arola ona iha prosesu ida. Maibé Diretora Programa Monitorizasaun Sistema Judisiál, Ana Paula Marçal, hateten, to'o agora governu seidauk implementa lei kona-ba protesaun sasin ne'ebé hetan ona aprovasaun iha tinan 2009, hodi fó protesaun ba sasin sira. Nia haktuir ema ne'ebé sai sasin ba prosesu sira iha tribunál seidauk iha protesaun di'ak, tanba iha lei protesaun sasin iha artigu 19 iha liña A to'o Z sita kona-ba hela fatin sasin sira-nian, no mós iha artigu ne'e sita kona-ba sasin sira hetan kedas reembolsu ba despeza ne'ebé hala'o tiha ona hodi fó deklarasaun ba tribunál durante iha prosesu julgamentu. Maibé to'o agora governu seidauk implementa lei ne'e hodi reembolsu despeza sasin sira-nian. Iha lei ne'e rasik, artigu ne'ebé ke iha, dehan katak, bainhira ema ida sai testemuña, nia lakon nia osan atu bá mai atu fó, atu kolabora ho justisa fó nia testemuña, Estadu tenke fó fila fali nia gastu sira-ne'e. Tanba ema balu mós, nia bele sai testemuña fali iha tribunál Suai, ema balu mós husi Suai bele mai fali iha Dili, entaun se karik nia hela iha ne'ebé. Família lain nia tenke hela iha fatin ne'ebé, nia tenke selu, nia tenke han, ida-ne'e iha. Para ema mós hakarak sai testemuña, selain ne'e, ha'u ko'alia ne'e kontestu Timor, ita ne'ebé ke dala ruma la'ós ema hotu-hotu iha osan atu viajen. Sira hakarak kontribui ba justisa. Maibé se lakon fali nia osan ba buat ida ba mak adia tan semana oin bá fali, tanba testemuña rasik mós bainhira nia la koopera, nia la bá, la justifika, ema mós bele selu. Mai kaer, mai lori bá. Ida-ne'e mak ita tenke, hanesan ne'e, ita halo lei ne'e, ita tenke tetu hotu tanba ne'e. Se karik ita seidauk bele, se ema dehan ita hanesan kaer mós la hetan hela, ita likan prodús, prodús, prodús barak, maibé kapasidade atu be implementa ne'e la di'ak. Ne'e ita hanesan gasta osan ba selu ema para halo lei, maibé ita la implementa ho di'ak. Aleinde ne'e, JCMP mós husu ba Estadu atu haree ho di'ak lei sira ne'ebé prodús ona, tanba Estadu hasai ona osan barak ba ema elabora lei sira-ne'e ikus mai la implementa. Observasaun jornalista nian iha tribunál mós nota katak iha sasin sira balun lamenta kona-ba prosesu julgamentu sira iha tribunál, tanba balun lakon tempu husi munisípiu to'o iha tribunál, maibé prosesu sira-ne'e sempre la'o tarde to'o adiamentu. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.